Nime yekenyoro kia ITITI ime ya MOSOCHO Central asogosoa ase omochumungina robina busuburi na kumonyora ka gukora chigasi cyaye cya kirari tuko korengana no gutenyara kwaye igasiara nyare gukora neyo yoka ya nyumba nabo gusubiye bintu no gukora igasi enkenke eraso muchoe okoba okubutaka gwekerengo kigoro na kio kiireire umwana obo GODFREY oyo ONYOKA gotasoa ase university ase ka kimia kebere bono una gutumanya ase getaseni keiga GODFREY tanya gosoa ase university ya DEDAN KIMATHI ase okuremero kwanya ko bao ase family yo family ta GODFREY yo ONYOKA koroku na lengo mwanafunzi wa CARDINAL OTUNGA ngakora 2018 lakini ngaeta nganyole grade ya B-, lakini nachikonyora pesa chiko ngire university atemire kurwelio mwako mutanga ni ngadifa yokabere ngadifa nuyo gatatu andendo je no isire koera bado ndara join mama arwarete so takunyara konkonya koreishe school fees mama mwabo nigo akoberanka na konyora gukora kiria kunyara kubaga gukora ensemo na gusemeria buna mumuroye nanyara kubaga gukora ikibarua isikaria irinya kubaga kubaretera kiriba kunyara kubaga kuria lituko lisukere samari tankuru bino busiboli omwana ino yone nasomete akairu CARDINAL OTUNGA nasomete kurwa gakora 2018 akatakirwa ende university lakini tinali kwinyara ona achiri kuligya abakonyi tinanyora ndo konya lakini rende ngosaba ndo bwensi uranyare konkonya na bagonkonya na bonkoira nali nambi yaba Osemeria kwa ye nkuryanga okunyarekana nkobeo eli mumuroye agenda ase university achegokonya family yo nabo igo eyamate wono mumuroyo GODFREY ni gwabeire kagweso ya ase oboereri bokeboke nabo igo bwasobo nibibarua bikebikerinya kuba okonye family yo kurwa ase obotakabanya ko boko barora ase enseme yo nabo igo oboremi ndebwensi ole kabwo ra watomo ebo konya abagonkona nabongwaka asanti rinde na injengirane nchagokonya mama abana baminto nekenyoro mugambi muinani no musamaria umuya oyochi oigetase nkeyo nabo yokweresera munanya ko bakonyora umumuro yo gaisiga chande getase university ya Kisii asari geti konyora ko bakurwa ase university ya DEDAN KIMATHI yena ko bakwende transfer ase university erange na nkiri anda akanya ko bakagokeania chibe sinyo ko bachukutumeka ase para nabo a good Samaritan and a community leader omwana yo Bernard igona amanyorete kibati akarari go struggle korigia enchirara transfer kuri university arangeretiwe ari DEDAN KIMATHI go che university ya Kisii egere go save into bimworo berake uruno aninka ogende kirasime twatemire aso konya koriga rigia basani na bairi lakini ase miaka yebere taranyara goso ase university esengenjo yo oboremere bwechebese abayibori baye go barense pi mamu mwabo na aremarete na arwarete obore monobo kemboiyo ntoranyikera ekerenga giechibesa chiri chikaneirie chiokomoira ase university twarigeteriro bari ogotenenia admission yaye igo nabo twari gosaba ng'a ondo bwato moyo bwokonya tubwaterane nere na abande bonse omwana oyo nere anyare goikerania ndoto yaye yokogenda ase university na gotabokia amasomo yaye acha koimokia mwabo igoro nekenyoro gionsi na mange aganire gokorwa elio kurwa ogosemeria ase ekenyoro keiga no muchioyo iga ase obwamo ngori wotiria gatembe television amaritane nche Gilbert Kobi.